Hvernig er hann að haga sér í hálkunni þessi? Bara fínn. Aða, rásar hann ekki það? Nei, nei. Komdu inn núna og reyndu að koma okkur á óvart. Er það afsaki ég þarf að fara að vinna aftur? Komdu með peningana í dreifu. Ekki mig, þú þarf að reyna hann. Já, ok. Það, komdu með peningana í dreifu. Já. Nei, nei, nei! Hvað á ekki að láta að fá peningana? Ertu tregur, dreng, anskoti! Þú verður að móta þér einhverja stefnu! Svona, drullast þig burtu! Sestu hérna, ég skal gera þetta! Og þú, snáða út! Starfsmaður á plani! Vertu reiður, þú ert brjálaður ofbeldismaður. Já, ok. Komdu með peningana eða ég drep þig. Gagnárás, Daniel! Virk gagnárás! Það er eina leiðin til að stöðva svona gáunga. Þú vorum að æfa árás hérna, geðveiks, eiturlyfja, sjúklings. Ég með 5 háskólapróf. Hvaða tegunda steik ertu eiginlega? Enginn, út! Það leikur að búið þeirri ítið hérna. Þetta er bara miskilningur. Miskilningur, já, í hverju hann fór þér?